Oke bolo, kita lanjut untuk mendengarkan cek soundnya dari Riswanda. Tempatnya ada di pucuk ya teman-teman ya, ada di pucuk depan SD 2 Kunir teman-teman. Riswanda sudah mulai prepare persiapan cek sound sore kali ini teman-teman, yang dipantau sama Cakwan, Riswanda Cakwan. Dari tim Sekali Riswanda untuk kolaborasi sama vinyl lighting. Riswanda, The Gladiator, The Radiator King of Malang, Sekali official bersama Gayeng Sekuat teman-teman, bersama Gayeng Sekuat. Tempatnya di pucuk gunung, paling pucuk, paling pucuk. Paling pucuk lah itu tempat brewok di sana teman. Itu ya. Ini tempat brewok ya. Ini tempat brewok di sini. Ini tempat brewok teman-teman. Jebol itu, arep jebol. Mantap. Udang. Dari Gayeng Sekuat. Pemudane iki, Mas. Pemudane kowe sing nyewa. Yang dibawa dari Gayeng Sekuat. Itu di sana tempat brewok cek sound teman-teman. Oke. Ini tempatnya sepil ya. Iki lho. Nah, iki kelihatan untuk teropnya ya. Terop untuk cek soundnya kelihatan teman-teman. Di sana ya, terlihat. Itu tempat markas brewok, penyewa brewok teman. Ya brewok oleh. Lah sampean direkam. Iya iko ning kono. Riswanda, Getarkan King of Malang, featuring Rico Aca Music from Bahe Music present.
Riswanda, tim Sengkuni official yang dibawa dari pemuda Gayeng Squad. Ya, persiapan cekson nanti malam ya di Desa Kunir. Tempatnya di depan SD 2 Kunir, teman-teman. Wah, ngeri. Tempatnya ada di paling atas, teman-teman. Paling atas, paling ujung. Ada kayak tempat beriwa ada di sana, teman-teman. Oke. Nah, ini tempat beriwa ya. Ini tempatnya beriwa ada di sini. Terlihat dari atas, teman-teman. Nah, ini suara dari Kalima. Suara Kalima. Kalima. Geratani kayaknya ya.
69 Project. Audio from Ipan Pusitu and 69 Project.